tayo ay naglalayag sa dagat na mga malalaki ang alon at maliliit ang alon. Di ba? Minsan kalmado, minsan mga tugang bako. Yan. Arog ka yan. Ang buhay, as in ang relasyonin buhay. Adi, oh, happy wedding anniversary is, ano lamang kita dyan nga, an maring nga kaya niya go. Dyan nga yung bangi nga, makatsagin mo niya kita, makaturog kaya atam. Ilingon ta nga kung kaya hunta pa. Pagkagaga nga sa nagkairisipan mo na nasarawayon ka. Sarawayon ka nga dyan. Okay? Maray pa tabi amigong beda kuan magkuang ka na, magmix ka na kang do kang Angeles pizza. Ano yung tuntun naman? Dakol ka lamang na pizza dyan na ano yan, mabakal, ha? Magmix ka na gayon. Ade, magmix ka na. Agom na. Pagka-ora anniversary, pamix klahon mo ako kaan. Ayaw man nga dadi. Saka na nga ya. Ayan. O beno. Tukudan daki toothpick. Ano? Tutukudan ito. Grabe man kon. Tutukod. Ano na yan? Aliputan man ang toothpick. Baka pwedeng gamitin mo tabi, ano yan? Ate Angel. Kuan, gamitin mo ang barbecue stick. Bueno, good morning na. Oh, sandali lang sabi kang sarong texter ta. Ito, nagpapaabot kami nindakulang pasasalamat sa imo Henry. Taigwa na kaming internet sa asin. Taigwa na kami internet digdi sa Purok 6 San Fernando, Santo Domingo, Albay. Salamat man tabi sa DCGB, sabi ni Girly Batalya in June Banwa. Ay, ang pasalamatan takaan migo, so DCTV talaga. Tako, nasugo man sa nako nindo. Ang dapat na pasalamatan ta dyan, so DCTV talaga. Salamatan tabi, mabuhay, DCTV. Tama bagay so ang buhay kan mag-agom, arog kaan, minsan nasa itaas, iyo bagay. Diba ko iugso tabi boboy bitang ko. Ay, igso, di ako nakaapit dyan sa ano ini sa bakalan ki ibos ko niya na aga. Naghidali kaya ko, Naghidali kaya ko Di ako nakahapit. Matawo-tawo kasi ba gusto nakapila. Yan po sa may Albay Bakery. Bueno, mga tukang din naman kita sa mga buena manong bareta in the morning habang kamo nakatutok mga to. Pero oy, di malingaw Ismail daw kita. Ismail. Uy, nakataning mo. Ismail, uluki daw. Uluki. Sabihan mo, God is good all the time. Yan. Sige daw. Tapikon mo sa baga. Ulukan mo. Tapos ulukan mo, Ismail. God is good all the time. Yan. You know? Sabihin mo, good morning. Alam mo bang mahal ka ni Lord? Di ba? Kung medyo may duda pa siya, alam mo ba kung bakit ikaw ang nagising ngayong umaga? Mahal ka ni Lord. May mission ka. May gagawin ka ngayong umaga. Di ba? Do not forget mga tugang na maghagad nin giya sa kagurangnan. Kan sa tuyang magiging direksyon ngunyan pong aldaw. Bago magkaturog, pangadji giraray, magpasalamat sa mga nagibot asin na itaong biyaya mga tugang kan mahal na Diyos. Bago ngayon, bako na nakakaukod sa nakita magpangadji pag may problema. Pero mga tugang paglaing problema, lingaw ta si Lord. Yan. Oro aldaw, ano man ang panahon din buhay, ano man ang sitwasyon din buhay, dapat po permi mga tugang sa kita, nagigiyahan mga tugang ni Lord. Yes, okay. Buena manong bareta sa morning hirit. Buena manong bareta mga tugang in the morning sa DCGB, sumada sa morning hirit. Ito ang mga bareta ngunya na pagkaaga habang kamo dyan nagkakapi-kapi in the morning. Habang kamo dyan nagkakapi-kapi in the morning. Mga tugang nag-aako po nin mga walk-in para sa registration.
ang Philippine Statistics Authority para sa pag-apply nin Philippine ID. Yan sinabi sa DCGB News ni PSA Regional Director Cynthia Perdiz kung saan kay puwan na magpresentar sa nanin birth certificate kasabay ang sarong validong ID para makapagparehistro may kinaraman sa siring na bagay. Inaman nilinaw ni Perdiz na igwanin mga prioridad para sa step 1. Ayon pwede, alagad kung maislat, sinda maaksepta din mga walk-in. Kinakaipon sa ng darahon ang mga dapat na requirements tangani na mas lalo po na mas mapapadali ang paghagad nin ID mga tugang sa PSA. Yeah. Kasapon man ang ganda interview niya to si Director Perdiz. Kaya tabi so gusto tabi na mag-apply para sa Philippine ID. Pwedeng mag-walk-in sa sendang mga opisina. Asin po darahon sa nang kinakaipuhan ng mga dokumentos. Nangapudan si Alcalde Vic Perete Candaraga sa mga residentes kan barangay na i-mantener ang magsunod sa minimum health protocols para dai magdakol ang kaso nin COVID-19 sa iyang banuan. Nagluwas kan siring na bagay matapos na manotaran na zero sindangon yan sa kaso nin COVID-19. Uy, very good. Andaraga, mga tugang zero case ngunyan sa COVID-19. Pero mas kinay magtiwala na iyan zero case tapos na sa mga nagpositibo, buda day po kinatitest Baka naman taod-taod ka nagbiriglaan naman. Gawa na po mga tugang mga asymptomatic naman sa palibot kaya magsunod mangyari kita sa tama na health protocol. Sinabi ni Perete na mas kinangani dahil ng kaso na positibo alagad. Mas maray manggiraray na magsunod sa mga protocols tanganing masustiniran na maging COVID-free ang Daraga Albay. Yan. Congratulations Mientras tanto, iba pa niya itong mga bareta, mga tugang niya na pagkaaga. Tututukan kan gobyerno probinsyal ang mga ordinansa na ipinasarkan sang ang panlalawigan may kinaraman sa Lahar Management Committee. Sigon kay Albay Public Safety and Emergency Management Office, Cedric Daep na nasabing ordinansa dahil saro sa pinaka-epektibong estratehiya para mailikay ang mga guidelines na nasa pamitisan kan Bulkan Mayon. Yan. Ang pagrasay nin mga lahar na sa pamitisan kan Bulkan Mayon. Sinabi ni Daep na tatawanan din prioridad ang siring na komite tanganing maproteheran ang mga albayano na grabing naapekteran kung nagbubulos ang lahar. Sangon niyang padagos ang pagigibo rin pag-orolay tanganing mapakusog ang siring na komitiba. Very good. Dai po nakapalag ang sarong lalaki na haloy nang pinagahanap kan mga otoridad dahilan sa kaso kriminal na pighampang kayni. Ini matapos arestaron kan mga pulis sa kusog kan mandamiento de aresto si Ivan Casco kan barangay Tiwi Albay o kan barangay Coro kan Tiwi Albay dahil sa kasong panglulupig na pigampang kayni. Sa enot na reklamo, nagluwas na ang biktima. Kansuspitsado yun sarong babae na pigsasabing mentally ill o may diferensya sa pag-iisip. Mientras, good news to Preparado na natabi ang gabos para mga tugang sa gigibuhon na Kasalang Bayan. Ini po may kinaraman sa programa Kanako Bicol party list na matawanan nin kasamiento ang mga residentes, mga tugang. Amantangan sinabi ng bagay gigibuhon sa Embarcadero de Legazpi. 21 pades nin mga lalaki asin babae ang haloy nang nagsasararo na may mga akina asin ini isa sa irarom sa mas wedding nanganing masilyuhan ang relasyon bilang magagom asin may bendisyon kan sakramento nin kasal si Father Dave Bramoso kan St. Raphael Church ang mangingenot asin ang misa mantang matindog manininong ninang ang mga representante Kanako Bicol na sin Dasal Dico asin Pido Garbin
asin an sa indang mga pamilya kasarabay na sagot kay ni ang reception. Matindi man na di. Mali pa rin ko na kayo magpakasal ni Mrs. Ano? Di ka na mahanda, may reception ka na. Ano pa? Libre pa. Good luck ha sa mga gayon ini. Sa mga ikakasal, mga tugang o mga haluin na nag-iribahan, matawanan lamang nin magkakanigong bendisyonin kasal hali sa pati. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Bueno, iyan po mga tugang ang mga buena manong bareta sa morning hirit. Ngunyan pong aldaw. Ang mga greetings, good news, asin bad news, i-text na. Buena Manong Bareta sa morning hirit. Sabi ni Dan Orense, define as symptomatic. Yung pangit ka pero di mo alam. Matalion man dan ang tirada mo. I-define mo dong yung asymptomatic. Ang asymptomatic, sabi ni Dan, pangit ka ngayon pero di mo alam. Latusog kong Dan Orense ini. Sarawayon na lalaki ini na. Very good. Ano mo alam? Ako nga ni aram kung manipis na ang buko. Mana sarawayo na lalaki ini. O bueno. Report hali sa lawas 5:27 na. Jimmy nasalita na sa linya. Jim, good morning Jim. Kumusta dyan? Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga parantabay. Magabat-gabat an wala kong payo na daw kani. Nagabat ang wala mong payo? Kumusta ang pagnamit mo? Manamit. Manamit pa man. So pamarong mo? Pamarong mo? Depende. Anong depende? Ang boses ko okay pa man. Okay pa man. Dahil man nagwawara. Dahil man, okay man. Dahil ka man bigaro kalinto daw sa rusipon. Dahil man. Dahil man. Basta pamarong mo, depende. Tapos parang nagkukurot putad ang daghan ko. Ano daw ini? Ay, may maabot sa ibang buenas? Ha? May maabot sa swerte sa imo? Narugaan? Yan ang gusto sabihin kaya. May maabot sa ibang swerte Ay, maray. na magpapaugma sa imo. Ay! May maabot. Bagang igwa. Alaton mo. Ay, maray ka man talaga mag Ang hiling ko, may maabot eh. Alaton mo. Oo. Na yun magiging kaugmahan kang buhay mo. Maray ka man talaga. Yung hiling ko kaya. Pero so, digdi mo sa district, gari-arayaw na yan posibilidad ka ito? Ama mo, siyempre, aloy naman. Ay na, bay nakataw. Aloy naman. Mientras Di mo na tanto, pagparakuan nun, baka piga-aram yan, baka pigahanap ni Jay Acuña. Problema ta, Kisay, baka mataparan ni Jay Acuña. ito? Baka nga ni mataparan. Kaya pag nadadangog niya, Basta si comparing ako niyan, mga tindugon. So mga tindog mo ka to konsultiro ka pa? pangrimati baga. Nakatak-in, Pangrimati baga. nakasapatuson na to, Yeah, may no. auto pa. Yes. Tapos, maray pan ugali. Yan. Punanggan. Approachable. Yan. Basta Tapos nang na. ang mga mabuo talaga. Kamuruyaw niyan. Oo. Oo. Maski man agum ka na. Kundi si Jay, nawara talaga. Nagawara ng boses ko. Sige. Okay na. Klaro man ng problem. Claro, Mantinilo, biping nakapako sa 500 pesos ang presyo kan kada sachet. Salbatana. Kana siya bo. Aros gabos na bagang pamakalon sa merkado. Anas pataas ang presyo. Alagadan siya bo. Haluyo na, nagbagyo na, nagpandemya na, may ESA pa, mahalunan karing orek. Ang negosyong siya bo. Dahil pigtatalaban kan loob, supply and demand. Iyo. Kaso hapo, nag-bypass ang pinagsarong operatibas kan PNP as in PDEA sa barangay Gabon sa Pulangge. Pusher buyer, nagbakalin sarong patos-patos para sa pangpaon.
500 pesos manggiraray tabi bibi. O maduang tao na bagay ay managlalangkaw. Iyon o. Oo, sila sa subject si Robert Ranyosa Portem, 33 anyos, tricycle driver, mantang sa proseso kan rekesa, 5 pang sasian na recover kan mga otoridad. Sango niya na sa kustodya ng kan PNP sa Pulangi ang suspect para sa angatan ni nagkakanigong kaso. Sabi ko garing tulot sundo anom na bulan tapos ang droga sa Pilipinas. Alagad sa ngunyan, maski ang Philippine National Police nagsasabi na dahil pa man tapos ang gera kontra sa droga. Iyo. Ang proliferasyon, patunay, ining mga operasyon ninda, gabos pa positibo. Yes. Amo na yan. Yun na yan. Diretso na yan. Matapos ng term ni Presidente, ay sus ko. Ay, tapos na. Gary problema naman niya. Okay. Kung paano yun eh. Ang nadadakop, so mga nagdidistribo, so production, ay, producer. Mga alas ka mga baga. Yes. Yan, sabi BBN, sa tuya mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, this is Jimmy News. Salamat, Jimmy, sa report. Iyan po mga tugang ang mga borobarita sa morning hirit kasabay si Jimmy. Makusugon man talaga ang kwan adi ang ano nga nang apod kaan ang operasyon manggaray kan siya malawen nga ni padagos tabi na yan padagos na nagakaigwa ki operasyon ang mga pulis padagos po na dadakop manggiraray kan mga otoridad. Okay, mientras tanto tuloy-tuloy ang mga balita. Lawrence Barcena nasa linya. Aramon tarawan mga istorya sa Legazpi Port. Lawrence, buhian mo. Good morning, BP. Mainit na. Ulog-lugod sa tuong payo ko, BP. Ata daw ini. At ano na yan? Si Jimmy sa wala. Ikaw sa too. Ano yan? Si Direk sa tahaw. Bako si Direk sa tahaw. Sa rin po puro. Sa rin po puro. Sa bagay, taho ang rin po puro. May rin po puro kaya sa gilid. Balda sa may angaw. Ano? Balda sa may angaw. Ako sa angog ang kulog ang payo ko. Sa angog sa... Okay, sige, go. Roger Tabi, BP, sarong babayi. Na taga-Bangkiroan, Legazpi City, ang pigahanap kan otoridad. Matapos na makumpiskaran ang arong kaininin man lain-lain na klase nin badil. Sarong Granada, sa Purok 2, Miswa, Bika na sambit na barangay. Basado sa police record kan Legazpi City Police, ang nagsasabing suspect na pinagahanap pa sa ngunyan, iyo si certain Maricel Lorilia Trilles, na residente man ka na sambit na lugar, alagad dahil ni na-aristar kan mag-operate ang otoridad, tawagan ini sa iyang harong. Sa pinagkasarong operasyon kan pulis asin militar, nagkondusir din search warrant sa violasyon aligado nin RA 10591 o Comprehensive Law on Firearms and Ammunition kontra sa nasambit na suspect sa iyang harong asin niya unsa na mga aki kay ni. Sa pagkondusir nin rekisa, na-recover digdi ang mga minasunod. Sarong revolver nin unknown caliber na may trademark Black Widow asin na kalibre 9mm. Kargado nin 5 bala. Sarong na kalibre 45 na warang serial number na may sarong magazine. Nakargado nin 3 bala. Sarong kalibre 45 na warang serial number na may sarong magazine na may laog din anom na bala asin sarong hand grenade o granada na napapatusanin masking tape. Susog sa police record ang pag-inventaryo kay ni ginibo susog sa otoridad sa presensya kan mga akit na nawalat kan suspect asin na mandatory witnesses.
Ang mga nakumpiskar na mga ebidensya idinara sa kustodiya kan police station para sa formal na disposisyon asin ang suspect pinagahanap pa sa ngunyan kan otoridad naganay nang mapahampang sa pinagsasabing na komitir kining violasyon. Yeah. Aha. Roger, yan tabi pipi ana mga dagdag na istorya halidigdi sa luwas. Ako po si RBB. Salamat, Lowen, sa report. Oy, 5:34. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Duwang kita mga tugang kay News Manager Mar de la Cruz. Paring Mar, good morning, Paring Mar. Good morning. Good morning, BP. Good morning sa mga taga-Bantabay. Headlines ko niya na pagkaga. Sobra 25,000 na mga obrero. Oh? Permanenteng nawaran ng trabaho kaninero sigon sa Department of Labor and Employment. Understand ang Presidente Duterte pinag-orten sa NBI na iyon sa na mag-imbestigar sa nangyaring misencounter. Pagultanan kan Pideya asin Quezon City PNP. Sinabi man Malacanang na ang paglawagan ng NBI sa Quezon City shootout investigation legal na mandato ka na ahensya. Pideya asin PNP respetado man ang direktiba kan Presidente. NBI na sila mag-imbestigar sa shootout sa Quezon City. Mientras tantong IATF, aprobado na ang paggamit kan Sinovac COVID-19 vaccine para sa mga health workers sikon ka Undersecretary Virhere. Piring man ang rekomendasyon na ini kan IATF, isasumitir kay Presidente Duterte para sa final na disposisyon. Pag-abot kan Sinovac vaccine sa nasyon sa aga, kabato ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa aga maabot, ha? Roger, sa aga, mantang-handa na ang gabos para sa seguridad ka nasabit ng mga bakuna. So, donasyon ini pa din, no? Roger, Haling China? 600,000 doses. Pira, 600? 600,000 doses. Mientras tanto, legislador, Saan nga nini itutudok na inot? ang sabi ba ka? O sa militar, ano? Militar pinagamangki 100,000. Militar asin pulis. Bakuna. Tutudokan kan sa Sinovac? Yun nakalinyada. Sabi kang manamyento kaya kang liderato ka ng AFP. Di pwedeng magsayuma. Yeah. Kung halimbawa man, pwede man magpili nasampit na mga soldados kang gusto nindang brand nin bakuna na tutudok. Pero hindaran mabayad dahil di ba ko sakop ini kani pinagtagama sa hinda. Yes. Sakop sa hinda itong Sinovac. Mientras tanto, 2,651 ang bagong kasong naidugang kasuhapon sa bagong kaso ng COVID-19 sigon sa Department of Health. Seguridad para sa pagkabot ka mga bakuna alis sa China, preparado na. Bantang ang COVID-19 Vaccination Program Act, saro ng ley, asin pirmado na ni Presidente Rodrigo Duterte. Saro padigdi, target kan Kamara de Representantes na pagputuan ang resolusyon na nagpuproponir ni amyenda sa 1997 Constitution bago Marso 24 o sa Marso 24 kaya bago mag-abot na nasambit na ida. Yes. Ini ang pahayag ni House Committee on Constitutional Amendments Chairman Alfredo Garbin. So, RBP, ano mga headlines ninyo ano pagkaaga? Iba pong detalles kayan, asin iba pang mga pangyayari sa palibot. At yan, alas 6, asin alas 7 ng pagkaaga. From Newsbase, ini po si Mardila. Good morning! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Salamat, Paring Mar, sa mga istorya sa Lado National. Iyan po ang mga headlines, mga bareta. Maabot na sa bakuna haling China. 600 doses. Donasyon yan. Haling China para da itutudok sa mga militar muna. Kuda sa iba pa gayod na pwedeng tudukan ka yan. Okay. O bueno. Abangan niya to yan mga tugang isang presisa ang istorya kang Pilipinas. Kung isang pong primerong tutudukan asin sisa and matudok. Tangani po na taan na hiling kang kinaban, vaccine. Grabe talaga nangyari sa Pilipinas, ano? Sa mundo, ano?
Imagine dahilan sa nasasaro sa Wuhan virus na yan sa China, nawagas ang bilog na mundo. Pirang billions of dollars mga tugang an ininvest na para po sa siring na bagay. Sana matapos naman ni no? Sana matapos naman ini. Sa Pilipinas, nagpuon sa sarong babayi. Diba? Sarong iyo, tama. Sarong babayi na luminaog digdi, haling China. Yun na ito. Mga tugang piranangon niya, nakawagas na mga tugang sa ibang parte kang Pilipinas. Grabe, ano? Henry M. Anyway, ipangajitang padagos. Henry. Lumawara na inian mga tugang na COVID na yan. Henry M. In the morning. Henry M. In the morning. Alarmaryo po, mga tugang may dagdag na report. Ali dyan sa luwas. Good morning, Paringal. Good morning, Pade. Magiging ehemplo ng pagkatabangan kan simbahan asin gobyerno sa paagi ng kaperang politiko at magyayaring mass wedding ngonya na aldaw na sponsored ka na ko Bicol. Sa informasyon, 20 mga pades nin ikakasal at maakomodar dyan sa Embarcadero Celebration Plaza at siya na alas 9:30 nin aga. Libre ang kasal, libre ang ninong, mismong sinda Congressman Saldico, asin Congressman Alfredo Pino Garbin Jr. ang magiging ninong. Kuta na dakol ang gustong magpakarasal, mag-avail kan sarong magayon na programang ini alagad dahil ta igwapagitan ng pandemya ngunyan, limitado sana pero sa informasyon magigiining continuous ng misyon kan ako Bicol sa pagkibagtabangan sa simbahan. Nakulon pa ang gusto ko ta na mag-avail ka ni alagad susog sa informasyon. May mga limitasyon sana kung kaya sa mga masunod pig lalaoman na magiging diretso ni parte sa magiging misyon na magtabangan kan simbahan asin kan ako Bicol. Yan, makalas ka ng informasyon di sa Luwas, Alarmario, DCTV. Salamat Paringal sa report. 17 bago magabot ang alas 6 nin aga sa morning hirit. Okay, sandali lang pudan ta mo ng pag-asa. Ramon ta mo na ang kamugtakan kang panahon. Kung pwede na magbalaybay ngunyan buda sa aga. Garimaray ang inita. Pwede na tabi na maglaba-laba lamang sa aga. Malaba ko sa aga. Magasto man magparapalaba, Junior. Magasto man eh. Balong ko naman sa kuyang washing machine. Good morning, Paring Mike. Yes, sir! Good morning, Magandang umaga sa lalaking romantiko at simpatiko. Magandang umaga din sa'yo, Sir Henry. Mukhang ang pag nakatawa ka, ang daming na humaling sa'yo. Maganda panahon natin. Oo, talaga Pwede bang maglaba mamaya bukas? May wala. no? Medyo isolated lamang ang mga pagula natin. Talaga, Sige nga, pakinggan natin ang forecast ngayong araw, Paring Mike. Go ahead. Ito, yung natawag nating easterlies, yung mainit na hangin galing sa silangan sa may dagat Pasipiko. Ito yung nakaka-apekto sa Southern Luzon. Kasama dito ang Bicol Region. Easterlies din ang nakaka-apekto sa Visayas at sa Mindanao. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon para sa maghapon, tayo ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulong-pulong mga pagulan o pagkidlat-pagkulog. Mahina hanggang sa katamtaman na hangin mula sa silangan hanggang hilaga silangan ng Iral na may banayad hanggang sa katamtaman pag-alon ng karagatan. Wala tayong nakataas sa kiluanin sa anumang keyboards ng Bicol Region. At sa ngayon ay wala tayong nakikitang sama ng panahon o APD na maaaring mabuo o pumasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility at maging bagyo sa loob ng 3 araw. Yung agad ng temperatura, 22 hanggang 32 degrees centigrade. Mula sa Pag-asa, DST,
Michael Francisco, nag-uulat. Oo. So magiging mainit talaga, Mike, ngayong araw, hanggang Ay. bukas, ha? Oo, talaga kasi lagi itong easterlies, medyo Yeah. mainit. Panahon natin, tapos yun nga, dahil partly cloudy, medyo yung araw, mainit. Yes. So pwede tayong maglaba bukas, Okay, mamaya lang, pwede na. Oo, mukhang nag-enjoy yung mga misis ngayon. Pwede pala maglaba si Mr. bukas. Pero kahapon pa. Oo nga, sana kahapon pa eh. Okay, salamat paring Mike. Mabuhay kayo dyan sa Pag-asa. Likewise, sir. Mabuhay dito ko dyan sa Busy TV. Yes, sir. Thank you. Mga tugang Michael Francisco ng Pag-asa Legazpi. Si Henry Maceda sa Morning Hirit. Report kita hali sa luwas. Nasa linya po mga tugang nasa linya si Ans Galero. Alamin ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ange, good morning Ange. Go ahead. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta, uminabot na sa 1,126 na mga orig sa bilog na probinsya ng Albay na total na ginadaan dahilan sa African Swine Fever. Ini ang sinabi ni Albay Veterinary Office OIC Dr. Pancho Melia matapos na siya magsabi na sa laog kan na sambitan ng bilang 255 na mga para-ataman o kaya hog racers na naapektaran ka na sa bitman na helang sa mga orig dahil nga sa pagkagadan kan sa inda mga ataman. Ipinaliwanag ni Melia na sa gabos na mga munisipyo digdi sa probinsya na inaikonsiderar na infected zone ang banwaan na nin Malinaw ang may pinakadakol na orig na ginadaan o kaya pinagdepopulate dahilan sa nakapag-record ini in 305 na bilang kan mga orig nga ni na ginadaan dahilan sa patakot kining African Swine Fever. Sa ngunyan, sigun kay Melia ang mga sudad kan Ligaw, Tabaco, Malinaw, baka kay Pulanggi, Uwas, Ligaw, o kaya inimpideran, asin daragaan na konsiderado pang infected zone, asin 20 barangay ang apektado kay ining helang sa nasambitan ng mga atama na orig. So ngunyan, Albay Veterinary Office, dahil ng pudan sa mga hog racers digdi sa probinsya ng Albay na magsunod sa naman sa tamang pag-ataman kan orig, tanganin na dai, o kaya malikayan na ulakit ka na sambitan ng virus. Inagad man kan na Albay Veterinary Office sa pangyayari ni Melia sa publiko na kung in kaso daw may manotaran na sintomas kan mga kanilang ASF sa indang mga orig, tulos man i-report ini sa indang opisina dahil sa gusto maninda na maaksyonan ang siring na bagay. Sabi ni Henry ang mga impormasyon, Ans Galero, DCGP. Salamat Ange sa report. Yan po mga tugang, ang mga report hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, Jomar Bien, kumusta unta daw ang First District Albay? Jomar, good morning, kumusta dyan? Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Dako lang naging kaugma ni Mayor Rolly Volante kan malibot sa resulta kan ginibong pag-inspection, assessment kan TILG. Kasuod mga sa iyang banwaan. Ini tapos makakuan nin rating na 94.8 ang banwaan kan malilibot. Aha. Kung sa itong magigiromdoman, BP Henry, ka nakalis na taon, so malilipot, 85 sa na ang nakuha. Ngunya naging 94.8. Sinabi ni Rolly na nagbunga man sa indang mga espuerso sa mga nakalis na bulan para edukaron ang tao na may kinaraman sa road clearing. Asin nagbunga man o magayon man ang naging resulta matapos na makapagpasar ang lokal na gobyerno kan Tabaco ni na anti-obstruction ordinance asin na traffic ordinance na iyoan sa mga naging basehan kan DILG sa pagtaon ng grado sa banwaan kan malilibot. Susog sa alkalde na pangapudan niya sa tao na mantiniron na ang pagiging disiplinado, tangani na mantinido na pirming malinig na nalingig bakong makulog sa mata pagkilingon ang mga tinampo sa banwaan kan malilibot. So yan, BP Henry, tapos na itong magigirumduman, as of yesterday, malilipot na sa nang day na
nagkakaigo kang assessment kasud ba natapos na ang bilog na First District Albay. Yan ang report. Jomar Biel, DCQB. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, 10 minutes bago alas 6 ni Naga. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na karaman, mga tugang sa Morning Hirit. Araw daw nindo kung ano ang mga nakapalaman na ingrediente kang luha. Ang luha palan mga tugang, may kwan yan, may laman, may ingrediente. O kung kaya, ang namit kan luha dyan, mauro askad. Nakanamit na kamukang luha. Wa? Mga tugang, ang karaklanda tabi na laman kan sa tuyang luha, iyo po ang tubig. Halata baga ngayat na tubig, tama ka po. Pero aram daw nindo mga tugang na ang luha ta contains salt, may asin, fatty oils, asin po over 1,500 different proteins. Talaga, ha? Sobra da atabi mga tugang sa 1,500 na klase ng protina, asin electrolytes na yaon sa lawas ta. Ang luha databi kasarabay ang sodium na iyo tabi mga tugang ang nagresulta para ang sa tuyang luha maging salty ang namit kay ni. Siring man ini po iguanin sodium bicarbonate. Talaga. Kaya pa na ang luha ta, mauras ka na no. Nanamit na ako nakanamit na ako. Kana ko napahibi. Mauras ka baga ang luha di. Kaya pala tayan mga tugang salty talaga, may sodium bicarbonate. Buda mga tugang igwatabi nin fatty oils, asin po may electrolytes sa luha ta. Kunhain mga tugang, kompuesto man yan nin 1,500 na klase po nin protina. Paningit sa Morning Hirit. Sabi nga ni kang nabasa ko sa Facebook, suppose ni Roy Naquintano, si friend ko sa Facebook, ang luha da ang mga tugang expensive na liquid sa kinaban. 1% na tubig, 99% feelings, emotion. Kaya databi pagkaisip-isipon ta kung kita magpapahibi kita kan sa tuyang kapwa. 99% pa lang kaayan ang emotion mga tugang o parte kan sa endang namamatayan. Yun man ang gada no. Yun man ang gada. Yan po ang mga dagdag na kaaraman ngunyan aldaw. Paningit sa Morning Hirit. Dumang kita mga tugang sa report ni Renz Luna. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Nasa linya po mga tugang, kumusta unta daw ang Daragalbay? Basta morning, Henry M. Renz, good morning Renz. Yes, maray na agad VPS na maray na agas to mga parantabay para sa mga tugan niya tong mga bareta sa man na persona ang irito makalis na makalayap asin mabaliktad ang pinagmamanehong auto di mismo sa Peña Francia, Daragalbay, Kasubanggi. Ang biktima nabitbidan na si Dionisio Cumilla Jr. y Caringal, 46 anyos, sarong retired BGMP, as residente kan 131 YMCA Lane, Barangay 3 EMS, Barrio East, Legazpi City. Sigundig di sa pulis sa Blatter, Kasubanggi, mantang naunambitan ng driver, pasiring digdi o sa sentro kan Daraga, kan bigla idi nga nang iturog tabi BP sa pagmamaneho, kasi digdi na nga ni nagkaigwa, din na deskuidos tinampon na kung sain nakalayap an sa iyang pinagkumanehong auto, asin nagkausa tangan na magbalandray ni tinampon na nakabaliktad, asin iniman nga ni nagkausa na trapiko dyan sa lugar. Kasubanggi tulos ba nagresponder ng mga personalis kan Daraga EMS,
As in, ngunyan, stable naman ang kondisyon kano ng bita ng biktima. Kaya sa ngunyan padagosan mga po ng mga otoridad, lalo-lalo naman sa kabos ng mga may sadirin ng bihikulo as in sa mga nagmamaneho na mas maging maingat ang ngunyan sa mga tinampo as in dahil pagbabayaan ng mga iturog, lalo-lalo naman pag nasa tahaw kan pagmamaneho. Ito nang iturog daw Ryan Pirot. Buyong BP. Kaya man pala. Kaya man. Kumusta sa auto? Oni para sa Tirigaya. So windshield. Ringan ita, di siya nadigulpi. Dahil man talagang buminaligtad sa auto. Tigaya? Tigaya. Oo. Okay. Kaya dapat talaga dito rog. Iya baga. May solusyon dyan, asin, Vicks. Kung bako suwa. Toothpick, pwede man. Oro haplas po dyan sa mata mo. Nawarang pirot. Toothpick, BP. Pwede Tukudan man. mo. Itukod mo sa mata mo. Maray man ang naukudan mo. Saan ka nakaukod ka na? Kay Mr. Bean. Kisay? Kay Mr. Bean. Kay Mr. Bean. Ikaw parahiling kay Mr. Bean. Prot and influensya sa imo. Naroon mong kalamang so ikaw kay sarong driver. Kinagat ki ayam. Kanag-report so driver sa amo. Boss, kinagkataw kan ayam? Ayam ta? Inabot ka na mo. Kumusta so ayam buhay pa? Selmatan. Pangyari sa maabaka. Kumusta? Okay, sige. Sa tayo, BP. Ano kalagdag na barata digdi sa Banuan Candaraga? Renz Luna, DC. Pangyari sa maabaka junior. Okay no. Jesus ko, sandali sa mga birthday pala, no? Malalampasan na naman. Madali lang, birthday. Happy birthday po sa kabos. Happy birthday po kay Evelyn Alim ng Barangay 3. AM's Barrio. Yan, Legazpi. Hali po kay Manay Merly Caceres. Happy birthday, bossy, madam. Happy birthday po, madam. Rosario Alim. Happy birthday. Evelyn pala. Evelyn Alim. Sa March 1 ang birthday. Yan po sa EM's Barrio. Igo bagahin na ibang meaning pag wala tayong pag wala tayong ulam, siyempre automatic. As in asymptomatic. Pamaling barkada tang iniman minatirada. Good morning, pabati po. Happy first birthday kay Shavi Vizcaya sa Feb 28, 2021. Ang pagbati po hali kay Lola Tonet, Lolo Edsel, Ate Anya and Kuya Travis. Yan. Happy birthday. At saka, okay, sandali. Good morning, Tabi. Wara po tubig digdi sa Kimantong. Ay, kung ano ba yan? Prime water. Pabulusin na Tabi nindo sa Kimantong ta. Wara na naman kitubig. Ay, pangyayari sa Maabaka. Ano ba yan? Then na naman kitubig sa Kimantong. Madali lang tayo lingon ta digdi sa Facebook natin. Ano nangyari dyan sa Indo? Hanggang ngunyan, di pa napapakaray iyan na tubig. Anyway, basta natanahiling ko man dyan. Sige man sukalot baga. Sukan prime water dyan. Pakayo na lang solusyon sa deng tubig. Maray na aga Tabi sa mga taga Maslog. From Valenzuela, sabi ni Roden Listana. Marlin Coltivo, good morning sa Gabo. Sabi ni John Mark Barcelona. Good morning, Beth Liena. Good morning, Del Moral. Nakikinig kami dito sa Kumon Kamalig. Ramil Onguda. Pabati po dyan sa Maludbakad, Pequeño. Pamilya Onguda na laging nakasabaybay sa programa mo. Salamat po. Andy Barameda, good morning daw. Hali po dyan sa Laguna. Emelina Ludana, Cambar Furok 4, Bagong Bayan, Dragalbay, Argel Arsenal. Apot ko lang po kung nagbukas na po ang Pag-ibig sa Legazpi. Direct? Operational lang Pag-ibig direct?
Telegaspi, baka may nagdadangog tabi na mga tagapag-ibig, nagahapot-an mga tao kung pwede na tabi mag-visit, operational na. Lifted na baga so pag-lockdown dyan, kaya lang garin sinda, nag-adal sinda kasi nagbago ki protocol, no? Baka nagdadangog tabi, pakitext daw po nindo kung pwede na magbisitan mga kliyente kung operational na, ha? Jeffrey Loria, watching from Purok 5 Dapdap, Legazpi City. Jeffrey De Matera Loria, good morning. Rodela Frost, good morning daw kay Del Casaul ng Tabaco City, watching from Galveston, Texas. Yes. Good morning, Tabi, ali sa Texas daw, regards daw kay Del Casaul ng Tabaco City. Okay. Sabi ni Jeffrey De Matera Lorca, pabati po, happy wedding sa gabos na ikakasal digdi sa Dapdap ngunyan na Pebrero 27, especially po sa pamangkin kong si Jessa Mape and James Bahoy, pati na po sa padiyon kong si Jerry Amameo and Leia Moya. Salamat po. Okay, iyon. Yan, Tabi, mga tugang ang mga nakatutok, post sa Facebook Live niya to sa DCGB. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. 여보세요. 내가시요. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangan ni dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo ng sambayanan. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama, pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major
Major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients, as in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita? Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. For DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kilohertz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6:07. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw, mga tugang na Sabado, digdi po sa DCGB, Pizza 27, kan Pebrero. Headlines kan mga bareta, 18 kaso nin COVID-19 na idagdag na naman sa Bicol Region. Tulo kaini sa probinsya Canalbay. 21 pedaso nin babae asin lalaki kakasal ngunyan na aga sa gigibo na mas wedding. Tilapia fingerlings itinauna sa ibang LGU sa segundo distrito Canalbay. Indemnity fund permado na ni Presidente Rodrigo Duterte bilang sarong lay. Pag-abot kan mga bakuna sa COVID-19, personal na sasabato ni Presidente Rodrigo Duterte. Siyam na soldado sa Maligadan dahilan sa kariribukan. Enot, sa detalyes kan mga darakula niya tong bareta, mga tugang sa lado lokal, magiging legal asin sagrado na ang ibanan kan 21 pedaso nin mga lalaki asin babae na haluin nang nagsasararo sa harong asin may aki alagad da ipanin bendisyonin kasamiento. Iningunyan mangyari pagkatapos nagibuhon ang kasal sa Legazpi o Embarcadero de Legazpi sa Barangay Victory Village, Legazpi City, kung saan sindan makakasabay sa gigibuhon na wedding na pinadrinuhan kanako Bicol Party List sa kamabutan ng mga haluinang nagsasararo magkaigwanin sa Sacramento nin kasal. Mismong si Ako Bicol, Representative Saldico asin Pido Garbin ang magiging ninong mantang sindaman ang magastos sa reception kan kasal. Maabot sa 302,801 na fingerlings tin tilapia
ang itatao sa mga gobyerno o sa gobyerno lokal kan segundo distrito asin sa Pulangi Albay. Ang opisina ni Albay 2nd District Representative Salceda nagkikipagtawangan sa Department of Agriculture asin Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na may distribuer nindugang na agricultural assistance asin intervention sa mga paratanom, aquaculturist asin iba pang beneficiaryo para sa rehabilitasyon kaini sa lindong kang livestock development program. Ang Legazpi City iguanin 110,000 na tilapia fingerlings, mantang 70,250 sa Kamalig, 65,000 sa Manito, 17,560 sa Daraga, 20,000 sa Rapo-Rapo, Siringman 20,000 sa Pulangi Albay. Commission on Election ng Apudan sa maabot sa 90,000 na mga deactivated na botante na magpa-reactivate na para makaboto sa eleksyon. Ans Galero sa detalye. Nangapoda na ang Commission on Elections o COMELEC sa probinsya kan Albay sa poko mas o menos 90,000 na deactivated na ang estado kan sendang pagiging botante. Sinabi ng COMELEC Albay Provincial Election Officer Attorney Aurea Bobunaw na basado sa sendang record sa kinakol-dakulan kan bilang na ini, nasa 1,000 na ang mga nagpasirig sendang mga opisina para magpa-reactivate. Hagad ngunyan kan COMELEC sa mga Albayano mapa-reactivate man o bagong rehistro na mag-kooperar at sintulos ng magpasiring sa indang opisina mantang dai pa nag-abot na deadline na bulan ng Setyembre, lalo pa na importanteng maray daw na mapahiling man ang sa indang diretso sa pagboto o magpili kan na mga magiging bagong opisyalis naman kan sa tuyang gobyerno sa mga maabot na taon. Mientras tanto, ipinaliwanag man kan opisyal na inadaptar na kan sa indang opisina ang bagong voters registration schedule kung saan kada Martes sa Sabado na sana pwede magparehistro dahil sa itinagawa na ninda ang Lunes para sa disinfection activities. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCTV. Balik sa operasyon ng Albay Provincial Health Office COVID Operation Center matapos ang palamientras ining magsarado kanakaaging semana tanganing tawanin dalan ang pagkondukta ng disinfection sa indang opisina asin pagpairarom sa swab test kan gabos na mga empleyado. Alagad, piglinaw ka na sabing opisina ng gabos na ini partikan sa indang preventive measures kontra sa COVID-19 kung saan basado sa resulta kan swab test dainin empleyado ang COVID-19 Operation Center na nagpositibo sa unambita ng helang. Mientras tanto, may koneksyon man granay sa pagtataonin tilapia fingerling si Congressman Joey Sarte Salceda kasahapon sa segundo distrito Kanalbay. May dagdag na report kayan si Jimmy Nasalita. Rene pumananggad na tilapia fingerling sa dinisponer ni Congressman Joey Salceda sa Department of Agriculture kung saan bilog na segundo distrito na may mga sadiring fish panda sa Indanao. Iyo ang bupuruktakan kan mga similyang sira kaswapon. Ipinag-distribute ini digdi sa barangay Salugan kung saan ang mga municipal asin city agriculturist Legazpi. Iyo ang nagpasiring digdi kay Riban mga beneficiaryo pag uli darana kan mga ini ang mga similyang tilapia. Pinagrepresentar ini ni Board Member Giselle Salceda, si Congressman Joey Salceda sa pagsabing gulpi ang trabaho kay ni maski gusto man ko na magpasiring digdi alagad may mga trabaho pa sa Kongreso. Mantang sigon kay Board Member Salceda sa panahon ngunyan kan na pandemya inagihan pa kita nin sunod na bagyo may ASF pa ana sa tuyang runa kay puan ang pagtinarabangan paghigos kung kaya naghingawa ang representante kan segundo distrito na makadisponer nin na mga tilapia tanganing igwa lamang nin alternatibo ang mga tao pagabot sa hanap buhay asin sa panira. Mientras tanto, dahil manalingawan ni Congressman Salceda ang Pulangi kung saan pinadarahan man nin rinibong tilapia sa mga barangay sa Banuan kan Pulangi kung saan pinagdistribo man ini ni ABC Federation President Adrian Salceda. Biglalao man pakalis ni 4 na bulan, pwede nang mapakinabangan o mai-harvest ang nasabing mga tilapia. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Padagos man ang preparasyon kang munisipyo kan Jovillar manungod sa bakuna kontra sa COVID-19. Sinabi ni Vice Mayor Jorim Arcangel, nagkukondukta man sindanin meeting tanganing pag-adalan kung pira ang kantidad in kwarta na pwedeng alokar sa
pagbakal nin bakuna kasabay digdipig orolayan man ang paghanap nin storage facility. Anong klase nin bakuna ang babakalon, asin sisay ang babakunahan, asin sisay ang mabakuna. Paliwanag ni Arkanghel na habang atap pa kinakaipuhan na maging preparado ang sendang munisipyo tanganing mamidbidan asin ma-identify ang problema asin tulos na magibuhan nin magkanigong solusyon. Handa man ang vice alkalde na magpabakuna kan sendang babakalon na bakuna, alaga da aramon niya muna ang efficacy rate kaini. Pagtipon nin mga tao sa botanding na na-stranded sa Pasakaw, Camarines Sur, ikinauyam kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 5. Lawrence Barcena sa report. Daina ugma ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Region 5 sa naging aktwasyon kan mga residente kan sarong baybayon dyan sa Pasakaw, Camarines Sur matapos na pagtiripunan ini kan may ma-stranded na sarong butanding. Ini ani pinagunambita ni BIFAR Region 5 spokesperson Noni Inolva sa DCGB News na nagkrear lugod nin stress sa whale shark ang pagtiripon, pag-selfie-selfie kan mga tao sa lugar. Marhay na sanata nakabalik ini asin nakahali man sana kan matrap ini sa net. Mga Inolva sa publiko na pag may mga arog kay ni na sightings dai magrani magdistansya asin itiwala sa otoridad ang pagresponde sa ini para dai madiskwido ang mga pinagsasabing endangered species arog kan butanding. Dahil pinaliwanag ni Inolva ang pagtitiripon kan mga tao, ang pagpapararibo kan mga tao kapag nyaw na nagtitigtitiriponan ang sarong whale shark o butanding, maski mga dolphin asin iba pang mga darakulang hayop pandagat, nagkikrear din ni stress na iyo ang nagiging kausa para ini madiskrido. Kaya ang tugo ni Inolva, mag-ingat asin dai pagtiripunan kung may mga siring kaining sightings asin kung titiripunan man ini dapat nakadistansya sana. Dagdag Bareta, ako po si Alvin. Determinado po ang sangguniang panlalawigang Kanalbay na may busol asin tugutan ang pagbalikan biyahe kan mga pampaserong bus hali sa probinsya Kanalbay pasiring sa Manila asin vice versa. Basado man ini sa naging agrangay kan asosasyon kan mga bus drivers, magin kan mga operators na sindana didifisilan sa indang pagkabuhay dahil sa epektong dara kan COVID-19 pandemic. Sinabi ni Kinatawan Ray Bragais, pamayokan Committee on Transportation and Public Utilities kang Hunta Provincial na engkaso tugutan na magbiyahe giraray ang bus, sisiguraduhon ninda na masusunod ang minimum health protocols. Sarong tricycle mechanic arestado sa ginibong buy-bust operation sa Barangay Salvacion, Daraga, Albay. Renz Luna sa report. Sarong tricycle mechanic ang arestado sa ginibong buy-bust operation digdi sa Barangay Salvacion, Daraga, Albay. Kaso hapon ang suspect na midbidan na si Christopher Amaro E. Garcia alias Tope, 28 anyos miagom, sarong motorcycle mechanic asin nakalista sa database on illegal drugs kan mga otoridad as residente kan Barangay 58 Puro, Legazpi City asin sa ruman na drug surrendery asin temporaryong nagrenta ni Harong digdi sa naunambitan ng barangay na recover digdi sa suspect ang sarong sa sini pinagtutubudan na shabu na nakuha sa paakan by bus asin sa ruman na pidaso din shabu or sashimi shabu sa ginibong body search asin sarong 500 peso bill asin sarong sling bag na igwang laog na sarong kalibre 38 revolver asin nagiraray na arestar ang naunambitan ng suspect asin ngunyan na sepatura naman kan Daraga PNP para sa magkakanigong disposisyon. Muna Dagdag Bareta, Renz Luna, DCGB News. Mga tugang nadagdagan po nin 18 ang bagong kaso ng COVID-19 sa Bicol na nagtotal sa 467 na aktibong kaso. Ang 18 ini kinabibilangan kantulo sa Albay, Tagsararo ang Ginubatan, Malilipot asin Legazpi City. Apat sa Camarines Sur, duma sa Magaraw, saro sa Kanaman asin Iriga City, mantang apat sa probinsya ng Catanduanes, kinabibilangan kan duwa sa Vica asin saro sa Pandan and Virac, mantang anom sa probinsya kan Masbate, apat sa Aroroy, saro sa Dimasalang asin saro sa Masbate City,
Mantang sarokman sa probinsya kan Sorsogon, napagaraman na sangunyan ang Bicol Region, iguan na kimaabot sa 4,751 na kabilugan na kaso nin COVID-19 magpunpakan mga nakaaging aldaw. Mantang dahil manina i-report na nagadan may kinaraman sa siring na bagay kung kaya mantinido ang 206 na nagadan darakan COVID-19. Mientras tanto, sa may connection po na bareta, nasa linya si Jomar Bien, may kinaraman sa sarong kaso nin COVID-19 na naidagdag dyan po sa Malilipot, Albay. Report hali sa kay Jomar. Jomar, good morning. Go ahead. Nadagdagan ng saro ang bilang kan mga COVID-19 positive sa Banwaan kan Malilipot. Ini matapos na i-anunsya kan DOH Bicol na si Bicol Code 4735, iuan residente kan Malilipot. Siya sarong 48 anyos na lalaki na residente kan Barangay San Francisco kang nasabing Banwaan. Saro siyang asymptomatic asin sigun sa DOH, naka-quarantine na. Mientras tanto, sinabi naman ni San Francisco punong barangay Diang Grace Bitara na dai naman sa iyang barangay ang nasabing COVID positive. Kinumpirmar niya sa DCGB News na sa syudad na Canligaspi napipirme ang nasabing persona. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Oras sa Pilipinas, alas 6:22. Iba pang mga bareta, masunod. Makalipas lang kan mga patalastas. Magaling pero di mamahalin? Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Tabs ka para hindi na dying inside. Diet Tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Isda, gulay, pandesal. Mga pre, musta benta? Di ka kayanin. Kaya yan, diskartehan natin. Pandesal, gulay, isda. Pabili po ako sa Suki. Salamat. Kayang-kaya. Parang Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Mag-Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Max Beat! Sa Max Fit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of MaxFit. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Ito ang tama.
drink responsibly. Red Horse Beer. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Kahit malupit ang biyahe ng buhay, di natitinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, tapos ang laban. Isang Alaksan FR lang. Aaray pero di bibigay. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:27. Padagos kita ngunyan sa mga bareta sa lado loka nasyonal. Suportado po ni Mayor Isko Moreno Domagoso ang plano kan Department of Trade o Department of Tourism na bukasan ang mga parke para sa pagkukondukta nin Family Day sarong best sa sarong simana. Sa tinawanin doon na kinakaipon na suportaran ang domestic tourism. Tangani mas lalo na mapakusog ang banding kan familia magin ang padagos na pag-abante kan ekonomiya. Sa tinawanin doon na ang mga tourism destination sa Manila magin ang iba pang mga lugar siring sa Intramuros, sa Port Santiago, sa Manila Museum asin Baluarte de San Diego ubukasan na sa publiko. O nabukasan na sa publiko, magpunpa ka nominaging Pebrero 17. Mantang, padagos man giraray na pinagkukonfirmar na ang mga individual na may edad na 15 hanggang 65 anyos. Padagos ng pinagutugutan na maglaog digdi. Tirawa din doon ni Mayor Isko Moreno na ang katuyuhan kan lokal na gobyerno na maibukas ang mga ini para sa publiko. Yun masiguro na magkaigwanin marhay na kabuhayan ang mga naginegosyo digdi asin ang magin ang mga taga Manila sa tahaw kan sinabi ng pandemya. Siring man ma-revive asin kaya mabuhay giraray ang lokal na ekonomiya kan syudad nin Manila. Saro ng lay ang propwestong lakdang na may kamautan na magbugtak nin indemnity fund o bayad danyos in kaso magkaigman ni negatibong epekto ang bakuna kontra sa COVID-19.
sa mga Filipino na matutudukan kay ini. Ini matapos na i-anunsyo ni Presidential Spokesperson Harry Roque na pinirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang COVID-19 Vaccination Program Act of 2021. Pinagkalauman na matagaman in 500 million pesos na indemnity fund ang gobyerno. Asin pamamahalaan kan PhilHealth magiganumduman na napindyente ang delivery kan 117,000 na doses ng Pfizer vaccine dahil sa kawaran ng indemnity deal. Ibubuson man kan gobyerno ang supply agreement sa 7 vaccine makers para sa 148 milyon na doses ng bakuna na pigasabing supisyente na para sa 70 milyon na adults o mayoriya kan 180 milyon na populasyon sa Pilipinas. Personal, nariresibihon ni Presidente Rodrigo Duterte ang 600,000 na doses nin bakuna kontra sa COVID-19 na gibokang Sinovac na nakatala na mag-abot sa nasyon sa Domingo, Pebrero 28. Inang sinabi ni Senador Christopher Bongo kung saan iba niyang presidente sa gigibo na simpleng turnover ceremony. Inot nang sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na ang presensya ni Duterte sa pag-abot kan bakuna kang Sinovac iyong bilang pagtanaw nin utang na buot sa donasyon kan China 100,000 sa 600 na doses kan maabot na bakuna kontra sa COVID-19 an itatagama sa militar. Preparado na ang pigalatag na seguridad kan Joint Task Force COVID-19 sa pag-abot kan bakuna kontra sa COVID-19 nagikan sa China. Sigon kay Joint Task Force COVID-19 Shield Commander Lieutenant General Cesar Hawthorne Binag, sarong simulation exercise ang ginibo kan Philippine National Police bilang preparasyon sa pag-abot kang Sinovac vaccine. Sigon sa iya, ginibo ang simulation exercise para maraman kung ano-anong adjustment ang sendang pwedeng gibohon o baguhon na bagay sa pigahagad kan panahon. Nakatala na mag-abot ang mga bakuna gikan sa China sa aga sa Villamor Air Base sa Pasay City ang pag-abot kan 600 na bakunang donasyon kan People's Republic of China sa Pilipinas resulta kan koordinasyon kang National Task Force Against COVID-19. May laog sa trabaho sa Nobyembre 2, All Souls Day, Nobyembre 24, Bisperas nin Pasko, asin Disyembre 31, Bisperas nin Bagong Taon, ngunya na 2021. Ini matapos na pirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang proklamasyon na nag-aamyendar sa deklaradong regular holidays, special non-working days, as in special working days para sa presenteng taon. Siraram kan ipinaluwas na Proclamation number 1107 kan Malacanang, pinag-anunsyo na bilang special working days ang All Saints Day, Bisperas nin Pasko, as in New Year's Eve. Paliwanag kang Presidente, binawasan ang mga aldaw na daing laog sa trabaho, tanganing matabangan ang ekonomiya kang nasyon na makabawi sa matinding epekto kan COVID-19 pandemic. Ini sa paagi kan paginganyar sa economic productivity, pagbawas sa mga posibleng makatraso sa pagtrabaho asin pagirumdom sa nagkapirang special holiday maski may laog sa trabaho. Ipinag-orden ni Presidente Rodrigo Duterte na sulamenteng ang National Bureau of Investigation sana ang maimbestigar sa pigasabing encounter sa pagultanan kan Philippine National Police asin Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa Quezon City. Inang inanunsyo ni Presidential Spokesperson Harry Roque dahilan digdi dain na ipagapadagos akan binilog na Joint Board of Inquiries kan PNP asin PDEA ang sa endang investigasyon. Magigiramdoman na pinuuna na kang NBI ang parallel investigation sa nangyaring missing encounter na kinagadanin 4 katawo. Oras mga tugang sa Pilipinas. Alas 6:34 na. GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido 3 Plus.
Todo Protect, your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Inaalagaan, pinoprotektahan. Ibibigay mo sa kanila ang lahat. Pero madalas, mahal ang magmahal. Mahal na kasi ang ibang gamot. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Dahil para sa RightMed, di dapat mahal ang magmahal. Para sa lahat, gamot na maaasahan. Di kalidad na, abot kaya pa. Kayang araw-arawin. Kaya ang iba't ibang sakit. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Sa pulugan payasing kalintura, ang Biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang gadanpuan siyam na soldados, mantang lugadan ang siyam na iba pa sa panibagong bayolensya sa Mali. Sigon sa report na nakasagupa kan tropa kan militar ang sarong armadong grupo sa banwaan kan Bandiagara. Pinagtutubudan na ang pag-atake kagibuhan kan mga rebelde na pirming nag-atake sa mga matawong lugar asin nagtatanom nin roadside bombs. Mantang sinabi kan United Nations na kanakaaging taon ginatos man na nagadan darakan kariringisan sa nasabing nasyon. Pinahimutikan kan China na sinugo ninda na magsirarom sa anal swab test para sa COVID-19 ang US diplomats. Sinabi ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Zhao Lijian na daing katotohanan na nasabing isyo. Nagluwas ang isyo sa nagkapirang diplomats na pig-require sindang magsirarom sa nasabing proseso.
Tinamanin doon kang State Department na bako sindang uyon sa nasabing klase ng testing asin sa enda ining irereklamo sa Ministry of Foreign Affairs. Magigiramdoman na ipinamidbid kan China kang bulan ni Enero ang anal swab para aramon kung ang sarong persona may darang virus kausakan COVID-19. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya Kanbanwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Mga tugang News Manager Mar de la Cruz sa may darakan istorya. Padigmar, good morning. Go ahead. Good morning, BP. Siring sa ibang pagpakuna. Ngay po pang magirang rin ng oras ang lawas para magbilog ng proteksyon sa COVID-19. Ilang nabisang ipinaluwas kan Department of Health. Sinabi ka na siya na pagkatado sana sa sarong simana o duwa pagkatapos kan second shot. Sinabi pa na dapat tandaan ang pagpakuna sa rosa na sa dakol ng mga solusyon kontra sa pandemya. Ay po ang pamagira rin na magpadagol sa pagsulog ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, paglikay sa mga pagtiripon asin pirming magugas ng gamot para maproteran ang sarili asin ang pamilya. Arong pagirumdom kan TCGB asin ang DOH para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Nasa linya po ang Pag-asa Ligaspi para sa kamugtagan kang panahon kay ba si Michael Francisco. Yung mainit na hangin galing sa silangan sa may dagat Pasipiko. Ito yung nakaka-apekto sa Southern Luzon. Kasama dito ang Bicol Region. Histories din ang nakaka-apekto sa Visayas at sa Mindanao. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon para sa maghapon, tayo ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulong-pulong mga pagulan o pagkidlat-pagkulog. Mahina hanggang sa katamtaman na hangin mula sa silangan hanggang hilaga silangan ng Iran na may banayad hanggang sa katamtaman pag-alon ng karagatan. Wala tayong nakataas sa giluanin sa anumang keyboards ng Bicol Region. At sa ngayon ay wala tayong nakikitang sama ng panahon o APG na maaaring mabuo o pumasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility at maging bagyo sa loob ng 3 araw. Yung agad ng temperatura, 22 hanggang 32 degrees centigrade. Mula sa Pag-asa, DSP, Ligaspi, Michael Francisco, nag-uulat. Business News. Business News. Mga tugang, pag-aadalan po kan Department of Agriculture kung tatanggalon o itataas ang price cap kang karning orig. Ini dahil sa padagos na paglansar in pork holiday kanagkaperang meat vendor. Sigon kay Agriculture Undersecretary Ernesto Gonzales, nakatalaan sinang magtiripon kay bahan ang mga stakeholders as in meat dealers para tukaron ang isyu manangod sa price cap. Paliwanag ni Gonzales na pisar kung may susuplayan nin orig gikan sa Visayas as in Mindanao, dahil man ini mapapaduman sa Metro Manila dahilan sa price cap. Daklan sa mga supply kan urig na ini mapapaduman sa Aligado o napapaduman Aligado sa Batangas, Laguna, Asin, Bulacan. Mga tugang iyan po ang kabilugan kan mga darakula niya tong bareta ngunyan pong aldaw. Digdi po sa DCGB. Sa pangaran po ka nagsurat kan bareta, News Manager Mar de la Cruz, at News Director Edwin Peralta. Kasabay po si Angel Mustasa sa lado lokal. Iyan ang mga baretang totoo, sigurado, asin, garantisado. GB News Express. News Express. GB News Express. Isda, gulay, pandesal. Mga pre, musta benta? Di ka kayanin. Kaya yan, iskartihan natin. Pandesal, gulay, isda. Pabili po ako. Thank you, Suki. Salamat. Kayang-kaya. Parang Gin Kapital. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapital. Kayang-kaya. Drink responsibly. Mag-Gin Kapital. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapital. Kayang-kaya. Namibidan
sa albay pinadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda.